أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا محمد الرسول الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا تفقهوا أقوالنا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. قال الله تعالى في القرآن العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من خرج في طلب العلم وهو في سبيل الله حتى يرجع، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Yang saya muliakan Tuan Imam Masjid Al-Bukhari Hafizahullah, yang saya muliakan ahli jawatan kuasa, para asatidz, al-ustadzat, a'azzakumullahu jami'an, serta yang saya hormati tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat rahimakumullahu ta'ala jami'an. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana pada malam hari ini kita masih lagi diberikan oleh Allah peluang serta kesempatan untuk dapat bersama-sama berkumpul di rumahnya yang mulia ini, dan mudah-mudahan kita di antara golongan hamba-hamba Allah yang diridai. Amin ya rabbal alamin. Dalam satu wasiat ataupun nasihat daripada seorang sahabat yang bernama Salman Al-Farisi, suatu ketika beliau mengatakan, ajibtu li thalatha wa bakaitu li thalatha. Saya salut, saya heran dengan tiga perkara yang berlaku kepada umat Nabi Muhammad, dan saya secara pribadi sangat-sangat sedih serta menangis kalau mengingat tiga perkara. Apa yang menyebabkan Salman Al-Farisi salut? Salut di sini maksudnya heran, seolah-olah umat Nabi Muhammad SAW tidak menyadari perkara tersebut. Yang pertama, kata Salman Al-Farisi, ajibtu li ghafil wa laysa bimaghful anhu. Sungguh saya salut dan heran kepada hamba-hamba Allah yang lalai daripada mengingat Allah, lalai daripada mentaati Allah, lalai daripada berzikir kepada Allah. Padahal Allah sudah menyeru, fadhkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Ingatlah, berzikirlah engkau kepadaku. Kata Sa'id bin Jabir, tafsir daripada fadhkuruni maknanya berzikir kepada Allah, yaitu dengan melaksanakan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka aku akan balas ketaatanmu dengan rahmat dan juga pahala. Ini tafsir daripada fadhkuruni azkurkum. Dan Allah juga mengatakan dalam surah Al-A'la, qad aflaha man tazakka wa dzakara isma rabbih fasalla bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Kata Allah, sucikan hati dan nafsu jiwamu. Qad aflaha, maka sungguh orang-orang yang mensucikan jiwa dan hatinya di dunia ini, kata Allah, inilah orang-orang yang selamat dan berjaya. Bagaimana cara nak mensucikan diri? Maka di dalam ayat ini Allah jelaskan kaifiyat, di antara cara agar kita dapat mensucikan jiwa dan diri kita. Ingat lagi tuan-tuan dirahmati Allah, kata Al-Imam Al-Ghazali, satu di antara musuh anak Adam ni yang patut ia berhati-hati dan patut ia waspadai serta ia hadapi
dan kalahkan, yaitu an-nafsu al-ammaratu bis-su. An-nafsu al-ammaratu bis-su. Jadi kata Allah, qad aflaha man tazakka wa dzakara asma rabbih fasalla. Cara nak mensucikan diri itu salah satunya adalah kata Allah dengan berzikir kepada Allah, dengan senantiasa menyebut nama Allah. Dan salah satu zikir itu adalah berada di majlis ilmu. Berada di majlis ilmu. Karena di dalam majlis ilmu ini sudah tentu ilmu apa? Ilmu akhirat. Sudah tentulah ilmu tersebut bersendarkan kepada Al-Quran dan juga sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demi Allah, tuan-tuan rahmati Allah, kata Rasulullah, majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakinah wa ghashiyatuhumur rahmah wa haffathumul malaikah wa dzakarahumullahu fi man 'indah. Atau kama qala, siapa yang berkumpul di rumah Allah, membaca dan mempelajari kitab Allah, mempelajari agama Allah, 4 perkara yang akan dia dapat. Yang pertama, Allah akan turunkan, Allah akan curahkan rahmat ke atasnya. Tanpa rahmat Allah tak ada satu pun yang selamat, tuan-tuan dirahmati Allah. Jangan pandang remeh dan ringan bab rahmat. Wallahi Rasulullah mengatakan bahawa ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu azza wa jalla. Dan dalam hadis yang lain juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan qaribu wasaddidu wa'lamu annahu lan yanjua ahadun minkum bi'amalih wala anta ya Rasulullah wala ana illa an yataghammadani Allahu birahmatin minhu wa fadlin. Tidak ada siapapun yang selamat masuk ke dalam syurga Allah, kata Rasulullah, dengan amalannya. Allahu Akbar. Ini bukan maknanya kita tidak melakukan amalan soleh. Ada tafsiran ataupun maksud daripada hadis ini. Maka ditanya oleh sahabat, wala anta ya Rasulullah, ya, termasuk juga aku. Bukan masuk ke syurga Allah karena amalanku, tetapi walakin birahmatillahi, dengan rahmat dan kurnia daripada Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya amalan saleh yang dapat kita lakukan, tuan-tuan dirahmati Allah sekalian. Perkara yang haram yang dapat kita jauhi, ini semua berdasarkan rahmat Allah. Ini semua karena Allah yang jaga dan lindungi hamba tu. Karena kalau Allah biarkan hamba tu, tak ada siapa pun yang mampu menjauhi larangan Allah. Ingat, taklif dan syariat Allah ini ada 2. Yang pertama perintah Allah khususnya yang wajib, dan yang kedua larangan Allah perkara yang haram. Ramai yang mampu melaksanakan dan menunaikan perintah Allah, tetapi tidak ramai yang mampu betul-betul menjauhi larangan Allah, menjauhi apa yang diharamkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Yang kedua, nazalat alaihimus sakinah, Allah akan berikan ketenangan. Ini penting untuk menjalani ibadah dan kehidupan. Yang ketiga, hafathumul malaika, mereka akan dinaungi oleh malaikat. Maknanya malaikat berdoa yang kita tak nampak di alam mawara'is syahadah. Mereka berdoa untuk mereka yang berada di majlis ilmu, tuan-tuan dirahmati Allah. Wa dzakarahumullahu fi man 'indah. Allah sebut hamba-hamba yang berada di majlis ilmu ni di hadapan makhluknya yang ada di langit, yaitu di hadapan malaikat. Imagine, tuan-tuan dirahmati Allah, seorang Perdana Menteri ataupun Raja dan Sultan menyebut nama anda di hadapan orang ramai, di hadapan menteri dan juga semua pekerja-pekerja dan stafnya. Apa perasaan anda pada saat itu disebut oleh seorang sultan, seorang Perdana Menteri, nama anda? Kita ni rakyat biasa, tapi disebut, dipuji oleh seorang sultan. Itu makhluk, tuan-tuan. Kenapa kita tak rasa bangga kalau Allah sebut nama kita di hadapan makhluknya yang ada di langit, yaitu malaikat. Yang kedua, kata Salman Al-Farisi,
bahawa aku sungguh selut dan heran seseorang yang mukmil fit dunia, terlalu panjang angan-angan, maknanya merasa panjang umur, merasa bahawa mati masih lagi jauh, merasa bahawa ketika dia sehat, maut tak akan mendekat pada waktu dia sehat. Dia berfikir maut itu datang pada saat kalau kecelakaan, kalau aksiden, kalau sakit. Padahal maut sesuatu yang sudah ditetapkan oleh Allah. Tak kira sakit ataupun tidak, sehat ataupun tidak, muda ataupun tua ataupun kecil, kalau dah sampai ataupun kalau sudah ditetapkan oleh Allah ianya mati, mati. Wala yu'akhirallahu nafsan idza jaa ajaluha. Sebab tu Imam Syafi'i mengatakan, tazawwadu bittaqwa, berbekallah banyak-banyak wahai hamba Allah dengan takwa. Fa innaka la tadri, karena sesungguhnya tak ada seorang pun yang tahu, idza janna al-lail, apabila waktu malam sudah tiba, waktu matahari sudah terbenam, hal minal mungkin an yara asy-syamsa fi nahari, mampu tak dia lagi melihat waktu siang ataupun matahari terbit pada waktu besoknya. Saya dan kita semua tak ada yang tahu besok masih boleh hidup atau tidak, masih dapat lagi kita melihat matahari ataupun tidak. Hanya Allah sahaja yang maha mengetahui. Dan yang ketiga, ajibtu lidahik mil afi, saya heran orang yang terlalu happy, terlalu bangga dengan isi dunia ni, padahal dia tidak tahu Allahu radhiya anhu am sakhata anhu. Dia tak sedar dan dia tidak tahu, adakah pada saat dia tertawa, pada saat dia bahagia di dunia ini, Allah ridha kepadanya, atau sebaliknya Allah murka kepadanya. Wa bakaitu li thalatha, aku sedih dan menangis disebabkan 3 benda, kata Salman Al-Farisi. Yang pertama, bakaitu minal firaqi lil ahibbah, yaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa hizbah. Aku menangis karena berpisah dengan makhluk Allah yang paling aku kasihi, yaitu Rasulullah dan juga para sahabatnya. Ini yang ditangisi dan disedihi oleh Salman Al-Farisi. Dan ini merupakan musibah yang begitu besar karena pada saat itu sudah terputus wahyu daripada Allah. Dan yang kedua, dhahiktu li haula matla'i al-maut 'inda sakarat. Aku pasti menangis, aku pasti sedih ketika mana aku mengingat pada saat seseorang menghadapi sakarat al-maut. Terutamanya diriku, pada saat aku mengingat sakarat al-maut, aku risau dan takut dan sedih. Karena Rasulullah mengatakan, innamal a'malu bil khawatim. Amalan seorang itu dinilai berdasarkan akhir daripada kehidupannya, akhir daripada nyawanya. Jadi kata Hasan Al-Basri, ada 2 penyesalan yang amat disesali oleh makhluk ketika ia meninggal dunia. Penyesalan di sini maksudnya kesakitan dan kesedihan, penyiksaan, rasa-rasa sedih yang amat, rasa yang sakit sangat. 2 perkara, yang pertama di antara 2 ni pasti akan dirasakan oleh siapapun, termasuk juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa? Kesakitan sakarat al-maut. Yang mana Aisyah radhiyallahu anha pernah meriwayatkan, lamma marida an-nabiy sallallahu alaihi wasallam marad mautih atau marad wafatih, fakana 'inda baina yadayhi raqwa, thumma adkhala yadayhi fi wa masaha wajhahu. Ketika itu ada di dekat Rasulullah bekas yang diisi air pada saat Rasulullah menghadapi sakit yang membawa kepada kewafatan Rasulullah. Kemudian pada saat itu Rasulullah mengambil atau meletakkan kedua tangannya dan menyapu mukanya sambil mengatakan apa tuan-tuan? La ilaha illallah, inna lil maut sakarat. Tiada Tuhan selain Engkau ya Allah, sungguh
bagi kematian ini ada sakarat. Sakit yang hanya Allah sahaja mengetahuinya, tuan-tuan. Kesakitan manusia ketika dipukul, ketika ditembak, ketika dilukai dengan benda tajam, masih lagi dia boleh mengeluarkan suara aduh, Allah, sakitnya. Tapi kesakitan sakarat al-maut, pernah tak anda mendengar satu di antara hamba Allah yang pada saat menghadapi nazak dia mengucap, aduh sakitnya? Tak boleh diluahkan. Hanya Allah saja yang tahu, tuan-tuan rahmati Allah. Ini yang menyebabkan Salman Al-Farisi menangis. Dan yang ketiga, aku menangis, kata Salman Al-Farisi, apabila aku teringat pada saat hari kiamat kelak seluruh makhluk ini akan berada di hadapan Allah, disidang dan dihisab oleh Allah. Saya tidak tahu adakah akhir daripada kehidupan saya di hari akhirat nanti masuk ke dalam syurga Allah, atau sebaliknya masuk ke dalam neraka Allah. Ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu azza wa jalla. Tidak ada seorang pun yang terlepas di hadapan Allah pada hari kiamat kelak di pada mahsyar, melainkan semua akan berada di hadapan Allah, disoal oleh Allah. Fayanzur ayman minhu fala yara illa ma qaddam. Ketika itu datang rasa panik dan gelisah. Tak boleh lagi dah kita nak panggil mak, ayah tolong, abang, adik, lawyer, semua dah tak ada dah pada saat itu. Ketika dia lihat sebelah kanan, semua perkara yang pernah dia lakukan di dunia dulu. Fayanzur ash'am minhu, pada saat dia melihat ke arah kiri, dia tengok semua yang pernah dia lakukan di dunia dulu. Fayanzur baina yadayhi illa an-nar talqa'a wajhi. Dia tengok di hadapan yang ada api neraka yang sedang menunggu untuk membakarnya. Ittaqin nar. Maka Rasulullah menyeru, jauhi dirimu daripada api neraka, walau bisyikki tamrah, meskipun hanya mampu bersedekah dengan sebelah tamar. Fa illam tastati' fa biwajhin aw fa bi kalimatin thayyibah. Tak mampu bersedekah dengan harta benda, at least sekurang-kurangnya kamu mampu bersedekah dengan mengucapkan ucapan yang baik, perkataan yang baik. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, kita masih lagi akan meneruskan tajuk kita yang berkenaan dengan kaifa nakhsha' fi shalah. Bagaimanakah caranya agar supaya kita menjadi orang-orang yang khusyuk di dalam salat. Dan pada minggu sebelumnya kita sudah bicara sampai kepada bab sujud, yaitu seseorang selepas ia membaca Al-Fatihah, menghayati isi kandungan Al-Fatihah, merenungi dan juga memikirkan hikmah dan kebaikan yang Allah telah berikan melalui 7 angka daripada surah Al-Fatihah, iaitu ayat dalam surah Al-Fatihah, termasuk juga surah Al-Fatihah tadi dimulakan dengan a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ini karena kata Imam Fakhruddin Ar-Razi di dalam syurga bahawa masing-masing pintu syurga ini ada namanya. Jadi kalau tuan-tuan yang dirahmati Allah, orang yang rajin bersedekah, maka nanti akan masuk dengan izin Allah ke syurga min babis sadaqah, daripada pintu sedekah. Ada nanti namanya bab al-hajj, ada namanya bab al-ayman. Jadi masih banyak lagi nama-nama yang disediakan oleh Allah di pintu syurga. Apa hikmahnya tuan-tuan? Apa pengajaran dapat kita ambil daripada pelbagai nama yang ada di setiap pintu syurga? Ini nak mengisyaratkan kepada kita, kalau boleh, makna kalau boleh, usahakan lakukan sesuatu, something ataupun yang special, tuan-tuan. Amalan yang sangat special. Makna special di sini, tuan-tuan, anda lakukan kewajiban dan perkara yang sunnah yang diperintah oleh Allah. Anda jauhi perkara yang diharamkan dan yang dimakruhkan oleh Allah. Tapi di sebalik semua
ketaatan ini ada satu di antara perkara yang banyak-banyak ni yang sangat spesial. Yang sangat spesial, walau dalam keadaan apapun, tetap anda lakukan perkara itu selama ia tidak dilarang, selama ianya dibenarkan oleh Allah untuk diamalkan. Contoh, pada saat Rasulullah SAW lamma urija, dimi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka satu di antara peristiwa yang luar biasa yang berlaku pada saat itu, yang Allah tunjukkan kepada Rasulullah, khususnya pada saat itu Rasulullah dapat mendengar tapak dan langkah kaki seorang sahabat di dalam syurga itu, yaitu tapak kaki siapa? Bilal bin Rabah. Pada waktu pagi selepas Nabi diturunkan ke bumi daripada peristiwa Mi'raj, maka Nabi memanggil Bilal bin Rabah, "Ya Bilal, ma arja amalin amilta fil Islam." Rasulullah tanya, "Wahai Bilal, amalan apakah yang paling spesial yang pernah engkau lakukan di muka bumi ini ketika engkau berada dalam agama Islam?" Jadi selama engkau Islam, apa amalan yang paling spesial sekali yang kamu lakukan? Ini maknanya amalan yang lain sudah tentu dilakukan oleh Bilal bin Rabah. Maka kata Bilal, tak ada apa pun yang spesial ya Rasulullah, melainkan satu perkara yang saya jaga sangat-sangat ya Rasulullah. Apa dia? Bahwa ketika saya berhadas, saya tak akan biarkan diri saya dalam keadaan berhadas ya Rasulullah, melainkan saya cepat-cepat angkat hadas ni. Saya langsung berwuduk ya Rasulullah. Dan apabila saya berwuduk ya Rasulullah, maka saya lakukan 2 rakaat sunnah selepas wuduk tu ya Rasulullah. Dan 2 rakaat ini bukanlah sesuatu yang difardukan oleh Allah. Ini amalan yang menyebabkan aku dengar tapak kakimu tadi malam di dalam syurga Allah. Subhanallah. Begitu juga ingin saya sampaikan kepada kita semua tuan-tuan, sebelum terlambat, ada tak something special yang kita buat di dunia ini, amalan kita di hadapan Allah? Ketika kita melihat dan mengkaji sejarah apa yang disampaikan oleh Rasulullah SAW an thalathi anfar fil ghar, tentang 3 orang lelaki yang terperangkap di dalam gua. Mereka berjalan pada saat hujan lebat, mereka masuk ke dalam gua untuk berteduh, tiba-tiba masuklah di hadapan pintu gua tadi, ditutup oleh pintu yang besar, iaitu batu yang besar. Tak boleh keluar. Maka pada saat itu, setiap satu di antara 3 orang tadi bertawassul kepada Allah dengan amalan solehnya, dengan menyebut di hadapan Allah. Bukan bermakna Allah tak tahu, tapi ini merupakan satu syariat, boleh pada saat itu kita sebutkan. Tapi amalan yang paling spesial tuan-tuan, satu di antara 3 lelaki ini tadi, dia pernah mengatakan untuk menyelamatkan dirinya keluar daripada gua tersebut, apa dia katakan di hadapan Allah, bertawassul di hadapan Allah, maknanya berdoa kepada Allah, "Ya Allah, di antara banyak-banyak amalan soleh yang saya lakukan ya Allah, ada satu yang sangat spesial menurutku ya Allah, bahwa setiap hari kalau saya balik daripada mengembala, menjaga kambing peliharaan saya, maka saya akan perah susu kambing tu. Kemudian yang lebih dulu saya bagi minum air susu tu adalah ibu dan ayahku ya Allah. Tidak kuberikan kepada anak dan istriku sebelum ibu dan ayahku meminum air susu tu." Ini juga peringatan dan pengajaran, beruntung tuan-tuan dirahmati Allah kalau Allah hantar tuan di antara adik-beradik yang dapat menjaga ibu dan ayah.
Jangan sampai berat nak jaga ibu dan ayah tu. Allahu Akbar. Manusia yang sangat rugi dan binasa, kata Rasulullah. Ketika hidup ibu dan ayahnya atau salah seorangnya, ketika mereka sudah tua, tapi hidup orang tua tadi tidak dapat memasukkan dia ke dalam syurga Allah. Berapa ramai orang yang dimurkai oleh Allah, musnah amal ibadahnya disebabkan derhaka dia kepada ibu dan ayahnya. Dia tak sedar. Solat, pergi ke majlis ilmu, banyak bersedekah, umrah, haji, tapi muamalah hubungan dia kepada ibu dan ayah, terutamanya lidah dia, sangat-sangat kasar sekali kepada ibu dan ayahnya. Ingat kata Rasulullah, ridallah fi ridha al-walidain. Keridhaan Allah terletak kepada ridhanya kedua ibu ayah. Wa sakhatahu, dan kemurkaan Allah berada ataupun bergantung kepada kemurkaan ibu dan ayah yang ada, yang masih hidup tu. Subhanallah. Jadi pada suatu ketika seorang lelaki ini dia berdoa di hadapan Allah, saya terlambat untuk balik ke rumah ya Allah, karena terhalang jalan saya pada saat itu nak balik ke rumah. Sehingga sampailah saya ke rumah pada waktu lewat malam. Dan saya dapati ibu dan ayah saya sudah tidur. Ketika itu anak-anak saya menangis, dah lapar nak minum susu tu. Saya tidak beri ya Allah. Sehingga ibu dan ayah saya tadi terbangun sendiri dan saya dapat memberikan air susu ni kepada mereka terlebih dahulu. Ya Allah, kalaulah sekiranya amalan ini engkau terima ya Allah, bukakanlah pintu gua ini ya Allah. Terbuka sebahagiannya, subhanallah. Rujuk dalam hadis Riyadhus Salihin. Ini adalah hadis yang sahih, tuan-tuan rahmati Allah. Jadi kalau saya tanya diri saya, Rizal, dan kita semua, ketika kita berada dalam situasi yang seperti itu, agak-agak apa amalan ibadah yang spesial kita cakap atau kita doa kepada Allah? Ya Allah, saya solat 5 waktu ya Allah. Itu fardu. Suka tak suka kamu memang kena buat. Sakit kah, tak sakit kah, boleh berdiri kah, tak boleh berdiri kah, solat selagi ada taklif akal. Apa yang spesial? Pikirkan dari saat ini, tuan-tuan rahmati Allah. Ini yang menjadi satu perkara nanti, mudah-mudahan dengan izin Allah, pembela ataupun memberi syafaat pada hari kiamat nanti untuk kita dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Kemudian apabila kita selepas membaca Al-Fatihah tadi, membaca sebahagian daripada ayat ataupun surah dalam Al-Quran Al-Karim, kita bertakbir kembali dan rukuk dengan membaca Subhana Rabbiyal Azim. Rukuk merupakan ibadah yang Allah suka, karena rukuk ini merupakan ibadah yang tidak dimiliki oleh umat-umat terdahulu. So umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang Allah anugerahkan beribadah dengan ada rukuk itu. Kemudian selepas itu i'tidal dan sujud. Dan pada waktu sujud tadi kita nampak ada perbezaan. Rukuk sekali, tapi sujud perlu 2 kali. Kenapa perlu diulang 2 kali? Hikmahnya dengan izin Allah nak menjadikan kita ni lebih lagi tawadhu', lebih lagi merendahkan dan menghinakan diri kita di hadapan Allah. Tolong tuan-tuan, saya terutama diri saya pada waktu solat tu hayati betul-betul. Pada saat kita rukuk dan sujud tu, ada tak rasa hina di hadapan Allah ni? Ada tak kita rasa rendah di hadapan Allah? Meskipun pada saat anda solat tu anda adalah orang yang kaya, orang yang berkuasa, tapi pada waktu solat tak kira siapapun kita, rasa tak hina tu di hadapan Allah? Kalau tak rasa, minta pertolongan kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kita baca dalam surah Al-Fatihah tu, wa iyyaka nasta'in. Ya Allah, tolong lembutkan hati ini ya Allah. Keras betul hatiku ya Allah. Kenapa tak ada rasa hina ni ya Allah? Minta tolong kepada Allah. Tak boleh kita buat sendiri tuan-tuan. Semua dengan pertolongan Allah. Minta pertolongan daripada Allah. Jangan sombong. Kenapa 2 kali sujud?
Yang pertama itu adalah satu syariat yang telah ditetapkan oleh Allah. Yang kedua hikmahnya untuk menambahkan lagi rasa tawaduk dan hina kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dan hikmahnya juga sujud itu adalah satu perkara yang menyebabkan syaitan rasa hina, bahkan menangis. Apa kata syaitan? Ketika melihat anak Adam ini sujud, umirtu bis sujud, ya wailaya, celaka dan binasa diriku, kata iblis dan syaitan. Umirtu bis sujud falam asjud, wa umira ibnu Adam bis sujud fasajadu. Ketika anak Adam diperintahkan oleh Allah untuk sujud, mereka sujud. Tapi ketika aku diperintahkan oleh Allah untuk sujud kepada Adam, aku tak nak sujud. Ni rasa penyesalan, rasa kesedihan yang dirasakan oleh iblis dan juga tenteranya syaitan. Sebab sujud yang dia tak nak tu, dia dihalau oleh Allah bukan hanya daripada syurga, tetapi juga daripada rahmat dan ampunan Allah. Sebab apa? Dia tak nak sujud kepada Adam. Salah satu yang pernah kita sebut sebelumnya, hasad dan arrogant, jealous, sombong dan dengki, iri. Sebab tu sifat dengki ini, tuan-tuan dan rahmati Allah, juga banyak kadang-kadang berlaku kepada adik-beradik dalam keluarga kandung ni. Jangan heran, karena yang mula-mula makhluk, anak cucu Adam yang mula-mula memiliki sifat dengki ni, anak Adam, Habil dan Qabil tu, dengan sifat dengki dan jealous tadi, dia sanggup membunuh saudara kandungnya sendiri. Ni betapa bahayanya sifat hasad dan dengki. Wal'iyadzubillah min dhalik. Kemudian, wa ba'da sujud, selepas sujud, duduklah di antara dua sujud itu tadi dalam keadaan yatadarra' li maulah, dia menghinakan diri di hadapan Allah sambil mengatakan, Rabbi ghafirli warhamni wahdini wajburni warzuqni. Ya Allah, ampunkan dosa-dosaku ya Allah. Maghfirah maknanya minta kepada Allah supaya Allah tutup aib dan semua dosa-dosa yang pernah kita lakukan. Kemaafan daripada Allah maknanya Allah hapuskan semua dosa-dosa yang telah ditutup oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu perlu kita memohon keampunan dan kemaafan daripada Allah Subhanahu wa taala. Terutamanya pada waktu last sekali imam yang mensolatkan jenazah. Itu sebabnya tuan-tuan dirahmati Allah sekalian, pesanlah sekurang-kurangnya adalah anak ataupun kaum kerabat yang boleh menjadi imam bagi solat jenazah kita ketika kita meninggal dunia. Itu hari last sekali di dunia ni kita. Tak mampukah kita pesan kepada mereka untuk menjadi imam solat jenazah? Sebab dalam solat jenazah tu 4 takbir tu ada doa yang spesial kita minta kepada Allah untuk mayat tu, untuk jenazah tersebut. Dan kita tahu doa anak ini satu di antara doa yang dikabulkan oleh Allah, yang bermanfaat bagi alam barzakh setiap hamba ni. Kalau yang mensolatkan jenazah tu anak, dengan ikhlas dia berdoa kepada Allah, Allahumma ghafir lahu warhamhu. Kalau ayah yang meninggal, wa'afihi wa'fu anhu, dengan penghayatan. Kalau yang meninggal tadi mak dia, Allahumma ghafir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha, dengan penghayatan yang dibaca oleh anak itu tadi. Dia tak sama seperti orang lain, tuan-tuan. Kenapa saya katakan di sini perlu keluarga, terutamanya anak? Karena orang lain, saya mohon maaf, kita tidak berburuk sangka. Tapi kadang-kadang saya secara realiti tuan-tuan tidak saya katakan selalu, tapi mungkin pernah berlaku. Kadang-kadang kita dapati orang yang mensolatkan jenazah kalut, subhanallah. Tolong fahami, yang dimaksud kalut ni untuk jenazah ni, jangan dilama-lamakan penyelesaian jenazah tu, mandinya, kafannya, disolatkannya.
Bukan maksudnya pada waktu solat itu kena kalut, tak payah, tak ada tumak nina. Bukan, tuan-tuan. Apapun keadaan dan situasinya, kecuali pada saat tertentu seperti solat khauf, ya mungkin. Tapi untuk solat jenazah ini perlu ada tumak nina, perlu khusyuk. Ini solat khusyuk, kita bincang ni bab solat ni. Ruh, nyawa solat tu adalah khusyuk tu. Allahu Akbar. Tak dan nak baca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Mana khusyuknya ni, tuan-tuan? Innallaha la yastajibu du'a 'abdin min qalbin ghafil. Atau kama qala. Kata Rasulullah, Allah tidak akan terima, tak akan dengar doa mana-mana hambanya ketika berdoa hati dia lalai. Kalau laju macam tu, tuan-tuan boleh bayangkan macam mana khusyuknya. Ini bukan bicara masalah buruk sangka, tapi menjaga. Dahlah itu kali terakhir solat yang dapat kita lakukan untuk jenazah tu, bagi jenazah tu. Yang tu pula lah kita suruh orang lain, dan orang lain pun dah namanya orang lain. Tapi bersyukur kepada Allah kalau yang mensolatkan jenazah tu orang yang berilmu dan dia amalkan ilmunya, alhamdulillah. Bersyukur kita kepada Allah. Tapi kalau tidak ada ilmu, tuan-tuan, bagaimana? Allahumma ghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Dia baca Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Setiap perkataan huruf dalam bismillah itu memiliki arti dan makna. Daripada ayat yang dibaca setiap Al-Fatihah itu 7 ayat. Kata Imam Fakhruddin Ar-Razi, siapa yang membaca 7 ayat surah Al-Fatihah ini mukhlisan min qalbihi, ikhlas betul-betul daripada lubuk hatinya, futihat au ghuliqat abwabun nar as-sab'ah, maka ditutup baginya pintu neraka jahanam yang 7 itu. Subhanallah. Kita bersolawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita berdoa kepada Allah. Jadi tuan-tuan dirahmati Allah, pada saat kita duduk di antara dua sujud itu membaca Rabbighfirli warhamni, ya Allah, ampunkan dosaku ya Allah, maafkan aku ya Allah, berikan rahmat kepadaku ya Allah, wajburni warzuqni, cukupkan diriku ya Allah, dan berikanlah rezeki kepadaku ya Allah, rezeki yang berkah. Rezeki tidak semua cerita tentang duit dan harta, termasuk juga rezeki yang paling berharga dan bernilai, tuan-tuan, ketika mana Anda diberi peluang oleh Allah dan mampu melakukan ibadah kepada Allah. Ini rezeki yang amat besar. Satu di antaranya, kalau Anda diberi peluang dan rezeki oleh Allah, mampu setiap subuh, selepas azan, sebelum menunaikan salat subuh, dapat melakukan 2 rakaat sunnah fajar. Allahu Akbar. Kata Rasulullah, raka'ata al-fajri khairum minad dunya wa ma fiha. 2 rakaat sunnah fajar lebih baik daripada dunia dan isinya. Anda boleh bayangkan 2 rakaat sunnah fajar. Begitu juga Rasulullah ketika lalu di atas kubur, maka Rasulullah bertanya, man sahib hadzal qabri? Siapa dalam kubur ni? Fulan namanya Rasulullah. Kamu tahu tak? Raka'atani khafifatani ahmaltuhuma fid dunya ahabbu ila hadza min baqiyati dunyakum. Kamu nak tahu, kalau Allah beri kesempatan dan peluang dia hidup sesaat, apa yang dia lakukan? Menunaikan salat 2 rakaat yang ringan, yang dulu kamu abaikan dan remehkan. Kata Rasulullah, 2 rakaat ini bagi mayat ni lebih bernilai daripada seluruh isi dunia ni. Subhanallah. Ambil peluang, tuan-tuan. Sunnah rawatib, qabliyah, ba'diyah, sunnah duhanya, sunnah witirnya. Ini yang menampung kekurangan solat fardu yang kita lakukan. Tidak ada siapa pun yang boleh menjamin, tuan-tuan, sejauh mana khusyuk dan perfect solat dia yang fardu.
Dah tahu macam tu, tampung kekurangan fardu tadi dengan khususnya solat sunnah. Sama seperti syariat zakat fitrah, salah satu hikmah dan fadilatnya adalah untuk menampung kesalahan dan kekurangan puasa Ramadan selama sebulan yang kita lakukan. Allahu Akbar. Tapi lepas solat jarang nak buat sunnah ba'diyah, sunnah qabliyah. Sebab apa? Sebab sunnah. Sebab sunnah. Kata cinta kepada Rasulullah. Tapi apa yang dibuat Rasulullah tidak dia buat. Subhanallah. Kita rasa sombong, tuan-tuan. Ingat, saya ulang sekali lagi. Dalam kitab Bidayatul Hidayah, lil Imam Al-Ghazali, bahawa perintah Allah ini ada dua, yang fardu dan yang sunnah. Yang fardu, saya ulang tuan-tuan, ra'sul mal. Ia adalah seumpama modal perniagaan. Tak ada apa yang boleh kita banggakan dengan modal tu. Tuan-tuan ketika nak berniaga punya modal 1 juta, tuan-tuan banggakan ke hadapan orang. Saya ada modal ni 1 juta. Saya ada modal. Belum lagi. Yang dapat kita rasa bangga dan puas hati itu bila pada saat kita dapat untung daripada modal yang kita laksanakan tu. Untung tu di mana? Kata Al-Imam Al-Ghazali, pada amalan sunnah tu. Kalau nak banyak dapat keuntungan, perbanyakkanlah amalan sunnah, terutamanya salat. Karena as-salatu nur. Saya ulang. Rasulullah kata salat ini cahaya, tuan-tuan. Tanpa kita tegakkan salat, gelap dunia ini, tuan-tuan, demi Allah. Sukar kita menjauhi perkara keji dan mungkar. Kita tidak sedar, Anda pada hari ini tidak mendekati arak, tidak melakukan zina, tidak melakukan perbuatan haram. Satu di antara penyebabnya dengan izin Allah, salat yang kita lakukan tu. Inna salata tanha an fahsya'i wal munkar. Ini maksud nur. Salat ini pun nur bagi kita dalam kubur, bagi kita di hari akhirat. Ketika kita menunggu waktu salat ni, kita didoakan oleh makhluk yang diciptakan oleh Allah daripada nur, yaitu malaikat. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, pada saat kita membaca Rabbighfirli warhamni hayati, kemudian kita duduk membaca tasyahud. Dan pada saat kita membaca tasyahud, yaitu tasyahud yang terakhir, kita mengucapkan at-tahiyyat. Saya ingin ingatkan bahawa at-tahiyyat ini merupakan rukun qauli. Sama seperti takbiratul ihram dan juga al-fatihah. Jaga betul-betul makhraj dan barisnya. Jaga betul-betul makhraj dan juga bacaannya. Jangan sampai disyaddahkan pada bukan yang tempat syaddah. Kita baca at-tahiyyatu. Kita baca Allahumma salli. Kita panjangkan salli. Ini boleh berubah maknanya, tuan-tuan. Ini maknanya kita berdoa kepada Tuhan yang zatnya perempuan. Wal'iyadzubillah min dhalik. Hati-hati. At-tahiyyat dengan at-tahiyyat, dengan at-tahiyyat, ini tidaklah sama. So jadi hayati betul-betul bacaan ni. Karena kalau salah bacaan dalam mazhab al-Imam Asy-Syafi'i, ini rukun ya tuan-tuan. Salah bacaan rukun qauli, al-Fatihah, takbiratul ihram dan juga at-tahiyyat yang terakhir, sampailah Allahumma salli ala sayyidina aw ala Muhammad, dan salam yang pertama, jaga betul makhraj dan bacaan ni. Jaga betul-betul, karena silap sedikit ini boleh menyebabkan solat kita batal. At-tahiyyat. Padahal at-tahiyyat. Bukan at-tahiyyat. Bukan at-tahiyyat. Tapi at-tahiyyat. Ha tidak bersyaddah di situ. Tidak ada tasydid. Kalau anda syaddahkan, ini kalau berubah makna, batal at-tahiyyat terakhirnya, maka batallah solatnya. Wal'iyadzubillah min dzalik. Kalau dah solat batal, mati, meninggal dunia, 15 tahun solat dalam keadaan seperti itu, bermakna orang dia tidak solat, tuan-tuan. Macam mana dia nak menghadap malaikat mungkar dan nakir? Macam mana nak menghadap Allah Subhanahu wa taala ketika mana mula-mula amal ibadah yang ditanya oleh Allah adalah as-salah.
Subhanallah. Jadi at-tahiyyat, baca dengan penghayatan, baca dengan ilmu. Karena tasyahud yang terakhir dalam ilmu fiqh ada syarat-syarat sahnya. Setiap rukun yang 13 di dalam solat itu, semua ini ada syarat-syarat sahnya. Takbiratul ihram, niat, termasuklah juga tasyahud yang terakhir. Kemudian pada saat kita membaca at-tahiyyat ini tadi, maka at-tahiyyat tadi kita hayati, ini kita ucapkan dengan lidah kita. Was-salawat, ini kita aplikasikan, kita wujudkan dengan anggota tubuh kita. Wat-tayyibat, wat-tayyibat maknanya salat yang kita lakukan itu dengan kekuatan iman kita. Kemudian baca pada saat itu, Assalamu alayka ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis salihin. Kemudian bacalah asyhadu an la ilaha illallah. Minta maaf tuan-tuan, mungkin tuan-tuan dah tahu tapi takut terlepas pandang. Saya ulang lagi, asyhadu an la ilaha illallah. Ini bahagian daripada tahiyyat terakhir tu, rukun salat yang qauli, pastikan huruf dia lengkap. Kadang-kadang kalut asyhadu an la ilaha illallah. Ha di mana ni makhrajnya? Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ha tak ada. Hilang hanya, hilang rukun tasyahudnya tuan-tuan. Subhanallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Allah, letakkan makhraj ha tu betul-betul. Bukan Allah. Kerana ada pangkal halaq, ada pula di dalam. Ini namanya batin dan kharij. So pastikan ha tadi, ha dalam batin tu. Kemudian kita bacalah Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim. Kenapa di dalam salat ini khususnya tahiyat yang terakhir dan tahiyat ya, khusus tahiyat terakhir kita mengucap salawat kepada Nabi Ibrahim. Kenapa bukan Nabi yang lain? Kenapa bukan Nabi Adam? Kenapa bukan Nabi Yunus dan Nabi-Nabi yang lainnya? Tentu yang pertama sekali ini adalah ibadah yang telah ditetapkan oleh Allah tanpa kita pertikai. Tapi di antara hikmahnya tuan-tuan, bahawa ketika Nabi dimi'rajkan oleh Allah, di antara Nabi-Nabi yang dijumpai oleh Allah setiap lapisan langit, pertama, dua, tiga, empat, sampailah ke tujuh, cuma Nabi Ibrahim yang minta kepada Nabi untuk sampaikan salamnya kepada umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita baca tahiyat terakhir salawat kepada Nabi Ibrahim itu, ini seolah-olah kita telah membalas salam yang disampaikan oleh Nabi Ibrahim ketika Nabi Mi'raj, tuan-tuan. Dan bukan hanya itu, hikmahnya juga bahawa Nabi Ibrahim lah yang berdoa kepada Allah ketika selesai membina Ka'bah dengan anaknya Ismail. Apa kata Nabi Ibrahim berdoa kepada Allah? Dirakamkan oleh Allah dalam surah Al-Baqarah ayat 129, Rabbana wab'ath fihim rasulan. Ya Allah, utuslah daripada golongan mereka itu, golongan bangsa Arab, seorang rasul yang berbangsa Arab. Ini doa Nabi Ibrahim. Inilah sebab dan hikmah serta alasan kenapa nama Nabi Ibrahim yang disebut pada saat tahiyat yang terakhir. Dan insya-Allah tuan-tuan dirahmati Allah, kita akan bincang pula pada minggu hadapan apakah model ataupun contoh yang dapat kita ikut sebagai orang-orang yang khusyuk, yang pernah melakukan salat dalam keadaan khusyuk kepada Allah Subhanahu wa taala. Nanti kita akan bincang ciri-ciri dan juga sifat-sifat salat yang ditunjukkan oleh Rasulullah dan juga beberapa sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mudah-mudahan dengan contoh tersebut kita dapatlah ikuti dan dapatlah kita buat ya. Amin ya rabbal alamin. Kita baca kafaratul majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara.
اللهم ربنا زدنا علوما وتنفعنا في الدين والدنيا والآخرة. اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة ولا تختم علينا بسوء الخاتمة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.